Nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg saum huab saum cua thiab peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj yom. Hnub no kuv yuav los kaw ib qho kwv txhiaj tso rau peb mloog ua ke, xws li os peb cov tau txais tus kab mob 19 tu siab heev li na yom. Ua ntej kuv yuav mus tso qhov kwv txhiaj no, es kuv yuav hais ob peb lo lus ua ntej tso es kuv mam tso qhov kwv txhiaj rau peb mloog na. Hnub no nyob rau peb sab Wisconsin no twb yog lub 11 hlis ntuj nrab tab sis hnub no tshav tshav ntuj thiab yog 60 degree thiab yom, es kuv thiaj tawm tuaj hais qhov lus no me me rau peb mloog rau saum huab saum cua no na. Es txawm kuv hais zaj kwv txhiaj tau li cas los tom qab nej mloog tag nej ho txhob sau ntawv thuam los yog hais tsis zoo rau kuv thiab yom. Peb ua neej nyob yeej xav muaj tsis xav puag, xav ciaj tsis xav tuag xwb. Yog li ntawd no ua ntej kuv yuav hais ob peb lo lus no kuv kuj tau xav lawm hais tias peb tau ob lub xyoo dhau los no peb txhua tus kuj yeej hnov txog tus kab mob 19 uas tu siab heev. Muaj qee leej qee tus kuj tau tag lub neej txoj sia vim tau txais tus kab mob 19 yom. Yog li ntawd no kuv kuj yog ib tug txais tau tus kab mob 19 thiab kuj tu siab heev li. Xws li ua ntej kuv yuav tau tus kab mob 19 no ces kuv twb mob tau ob peb hnub lawm tab sis kuv kuj xav hais tias tej zaum yog khaub thuas xwb no ces kuv kuj noj tshuaj rau thiab tab sis mas yog khaub thuas xwb ces peb noj tshuaj ib ob lwm xwb yeej zoo lawm tab sis thaum kuv noj tshuaj los tsis zoo ces kuv twb mob yuav tau ib vij ces mob mob lub taub hau sawv thaum twg los yuav vau ces kuv thiaj li xav hais tias ua cas kuv mob txawv txawv ces kuv thiaj li tau muab ib qho nab pas coj los hliv rau kuv sab tes na yom, ces kuv thiaj li muab hnia na has ua cas tsis hnov ib qho nab pas tsw li ces lawv yeej hais tias yog mob kab mob 19 ces tsis hnov dab tsi tsw thiab noj tsis hnov qab ces kuv lub qhov ncauj tsuag tsuag tag zog kuv yeej noj zoo nkaus li noj cov pineapple qab qab zib os txiv puv luj ntawd los kuv yeej noj tag los kuv yeej hnov ib iab xwb na yom, ces kuv thiaj hnia qhov nab pas tag los tsis tsw. Kuv muab pleev kiag kuv lub qhov ntswg no los yeej tsis tsw li na yom, ces thaum ntawd ces kuv tsis tau mus kuaj los kuv yeej xav tau lawm hais tias tej zaum kuv mob kab mob 19 lawm na ces kuv thiaj li txiav txim siab mus kuaj ces yog lawm na ces kuv thiaj li, lawv kom kuv seb kuv ua tsis tau pa no ces lawv kom kuv pais hoo maum tab sis kuv hais tias kuv tseem ua tau pa no ces kuv kuj rov qab los muab kuv tus kheej kaw rau tim tsev, lawv yuav kom los kaw yus tus kheej no ces kuv rov qab los kaw ces kuv thiaj li los rhaub tshuaj haus thiab rhaub tshuaj xws li peb ib txwm hnov lawv cov qhia qhia tshuaj yom ces tshuaj tauj dub thiab tus qhiav thiab vas phais los vas khoom ntawd yom, peb Hmoob hu li ntawd tab sis kuv kuj tsis tshua paub tab sis mas kuv kuj siv tag nrho cov tshuaj uas coj los rhaub ntshawb ib hnub ob zaug thiab haus thiab ces kuv thiaj nyob nyob tau los txog rau hnub thib 12 na yom. Tus mob no yeej yog mob tiag tiag na, tsis yog mob dag os. Mob mob lub taub hau mas sawv yuav vau mas thaum twg koj sawv tsees los koj lub taub hau yuav vau ces koj yeej maj mam mus kev zoo nkaus li koj yeej mus li cov neeg phais plab tag tim hoo maum, peb cov poj niam xws li yug me nyuam tais, peb lub cev yuav vau na yom, ces peb mob li ntawd na ces kuv thiaj li los rhaub tshuaj haus thiab kuv kuj nyob nyob ces kuj zoo me ntsis, tiam sis kuj tu siab kawg na tsoom me phooj ywg, yog leej twg ho tau txais tus kab mob 19 no no los nej ho yuav tau saib xyuas nej tus kheej thiab. Thaum kuv tau txais tus kab mob 19 no mas yeej yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Ua li kuv hais, kuv yuav hais zaj kwv txhiaj no rau hauv no tab sis kuv hais ces tu tu siab ces kuv hais tsis tau ces kuv thiaj li muab kaw tso rau tom qab xwb na yom. Thaum yus mob tus kab mob 19 no, koj xav hais tias koj yuav tawm los nraum no los koj yuav kis rau koj tsev neeg, ces koj mus nyob koj hoob hmo ntuj koj sawv ib hmo no ob peb zaug koj yeej tsis paub hais tias kaj ntug tag kis xyov koj puas sawv tau lawm, yeej yog ib qho tu siab heev li na. Koj xav twj ywm hais tias yog hais tias hmo no kuv pw tsis dhau hmo, kaj ntug tag kis na yom, kaj ntug tag kis yus puas sawv tau rov qab los lawm, yeej yog qhov tu siab kawg nkaus. Thaum yus pom tau hais tias yus mob tus kab mob 19, yog yus cia li tag lub neej txoj sia rau tom lub txaj lawm los yeej tsis muaj leej twg pom, vim rau qhov koj tsis xav los kis rau koj tsev neeg kom mob ntxiv thiab yom. Yog li ntawd yus thiaj li tau nkaum rau hauv ces thaum yus mob hnyav hnyav, yus tsuas ncav tau cov dej los haus xwb. Kuv thiaj li tau tu siab heev, kuv thiaj li muab coj los hais ua ib qho kwv txhiaj li no rau peb ua kev kawm es yog leej twg ho tau txais tus kab mob 19 los nej ho mus rhaub tshuaj haus, rhaub tshuaj tshawb nej thiab, es kom nej ho zoo rov qab los ua neeg rau zaum ob thiab nawb. Muaj ib txhia ces lawv kuj tau ploj tau tuag mus lawm vim tus kab mob 19. Es kuv hais ob peb lo li no xwb ces zaj kwv txhiaj kuv yuav muab tso tauj ntawm qhov lus no mus. Kuv yeej xav tias kuv yuav los hais tim ntsej tim muag li no tab sis kuv hais ces tu tu siab ces kuv hais tsis tau, kuv thiaj li muab tso rau tom qab. Txawm kuv hais tau li cas los nej mloog tag los nej ho txhob thuam los yog txhob sau ntawv tsis zoo rau kuv thiab na yom. Es txuas ntxiv no mus peb ho mus mloog zaj kwv txhiaj tauj mus na. Tu siab tshaj plaws li thiab tes Hmoob cov xyoo no nim phem lub niaj hais tias los tsis lawm lub xyoo nim puas yog ntus tso los neeg tsis yuav tsis tau ntiaj teb no mus los niag phem kab mob es ob xyoo no muaj ib txhia es li tau ploj haj ceeb tuag mus tag ib sim neej mus nrog ntsaum kab rwg nyob es nim tshem ntua tes niag nus nqi tsis txhawm nyob tsis txob es nim tshem ntua me tsoos tsho tsis hnab los haj nyob pib npho muaj ib txhia es zoo li kom kuv peb no es zoo rov qab los ua neeg los dua tom ob los nim plom pliag liam tus hlub tshua mus tag ib sim neej. Haj no es yuav tsis tau los noj khoom zaub los nyob khoom mov es nim plom pliag liam lub ntsej lub muag es lub zoo suab mus tag ib sim neej yuav tsis hnov mog. Nim yam tu siab tshaj plaws li tiag tes Hmoob cov ob xyoo no nim phem lub niaj tiag los tsis lawm lub xyoo nim hais puas yog ntus tso los neeg tsis yuav tsis tau ntiaj teb no niag kab mob tom mob taug los nyob sib kis es ob xyoo no muaj ib txhia es li tau ploj haj ceeb tuag mus pw los qi muag nti nim tshem ntua txom niag kev them nus nyob them nqi nim tshem ntua txom niag kev tshaib mus los kev nqhis muaj ib txhia es zoo li kom hais kuv peb no es li zoo rov los ua neeg los dua ib tom ntxiv los nim plom pliag liam tus hlub tshua mus tag ib sim neej kev niam txiv tsis tau los nyob los haj koom ua ib yig nim quas quas pom muag nti los twb tsis ntaus nrab ntub npau suav tus toog mus pom ib pliag los mus ib ntsis nim plom pliag liam lub ntsej es los lub muag es lub zoo suab mus tag niam txhiab los ib txhis mog. Nim yam tu siab tshaj plaws li tiag tes Hmoob ob xyoo no nim muaj niag kab mob phem sib kis thoob ntuj hais mus nyob yuav txhua nim tsis xaiv ntsej los xaiv muag nim tsis xaiv tus muam tseg tus pluag nim tsis xaiv tus rog mus tseg tus yuag yog leej twg Hmoob phem txais tau niag kab mob no cov ho rov los npua ces nim tsis pom ntshav nrog los nqaim ntuag los nim ua mob nom qus qees rau nruab nrog es tshuam ntsuab los sib txhua los zoo li tus mob hnyav zuj zus los haj twb tsis nquag es nim tu siab twm ywm poob lub me kua muag nim xav txhim mus xav txhua nim nkaus hlo lub me xov toom rov los hu rau tes me txheeb ze tes hais me lus tu siab los muab hais txhua yuav ib tsoom me npom yaig thiab kwv luag. Nim yam tu siab tshaj plaws li tiag. Tes Hmoob ob xyoo no es nim muaj niag kab mob phem sib kis thoob ntuj, hab sab no mus rau sab ub, nim tsis xaiv koj los xaiv kuv, nim tsis xaiv tus siab ntev mus tseg tus siab luv, nim tsis xaiv tus yuag mus tseg tus puv. Yog leej twg hmoov phem los zoo li kuv, es nim txais tau niag kab mob tom mob taug cov rov los ub, ces nim ua npaws no mus ua npaws kub, nim nkaus hlo tshuam rov los cub los zoo li siab pa yau zus zus los nyob luv luv, es nim xav ntus tag hmo teb tag hnub, nim nkaus hlo lub me xov tooj rov los sau ntawv rau tes me txheeb ze los rau Facebook tias kaj ntug tag kis puas rov muaj dua ib hnub es puas rov tau los nyob rau lub me neej qub no mog. Niam tu siab tshaj plaws li tiag. Tes Hmoob ob xyoo no nim muaj niag kab mob phem sib kis thoob ntuj, ho nyob kis ntau, yog leej twg hmoov phem los nyob txais tau, es nim ua mob no qus qees rau nruab nrog, es nto los pem taub hau, es nim no tsis qab pw tsis tsaug, es me hmo sawv los ho peb zaug, es nim xav txhim mus xav txaus tias kaj ntug tag kis puas rov tsis los dua ib zaug, es puas rov tau los hnav kuv tes me tsoos tsho, es rau kuv tes me qub khau muaj ib txhia ces nyiam thiab thev tsis dhau, es lub me cev ntas ntsug li tau plom ceeb tuag, tau qaim los tau qaug, es nim mus tag ib sim neej sawv tsis tau, es nim plom pliag lias lub ntsej lub muag, es lub zoo suab mus ib sim neej tsis hnov ib zaug. Niam tu siab tshaj plaws li tiag. Tes Hmoob ob xyoo no es nim muaj niag kab mob phem los ho sib kis ntau, es thoob plaws qab ntuj nyob txhua nrho, es yog leej twg hmoov phem txais tau los niag kab mob no, nim ua npaws kub mus ua npaws no, nim tsis pom nqaij ntuag los ntshav nrog los ua mob nas qus qees no tsis qab pw tsis tsaug zog, ntuj teb ntuj tag hmo, nim xav txhim mus xav txhua nrho, es tshuav ntsuab los sib txhua los nim ua mob no qus qees twb tsis nquag, es nim xav tias kaj ntug tag kis puas rov tsis los ib zaug dua, muaj ib txhia ces nim nyiam thiab thev tsis tau los niag mob no, es lub me cev ntas duab ntsug nim tau qaim qaug li yeeb los nyob vau hlo, es nim plom pliag lias lub ntiaj teb no mus nrog luam dub los ua ib qho, nim plom pliag lias lub ntsej lub muag, es lub zoo suab mus ib sim neej yuav tsis rov los ces tu siab ua luam li, es muab lub me los xeeb xov xi ntej tej lub ntsis yus, es ob xyoo no nim muaj niag kab mob phem los kis thoob ntuj, es nim sib tag peb Hmoob li txus los tseem tau tuag nyob los tau plum, es kuv li muab seev ua pam suab kwv txhiaj hais qhia rau peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, mus rau Facebook thiab YouTube mog.